M.Tech-ni question paper, question number 78-ko da·o an·ching solve ka·antaina. Iachi nikenga 77, 76, badiaba an·ching ian snigipa video ong·ahon. Bang·en ka·baha an·ching, da·o ia question number 78-ko ka·angskana. Da·ode question number 78 ong·a, iano 3.009 into 78.1 is equal to ine aganenga. Iako iachi multiply ka·ora badia ong·gen. Number A, B, C, D donga. Badia ong·gen ine aganenga. Ka·na nanggija iako answer-ko na·simang ma·siaigen. Maidake ka·na nanggija ma·siachim anga mesokatna. Da·ode nikenga. 3.009 into 78.1. Da·ode maidake ka·na nanggija ma·sigen. Iano tricks donga. Da·ode ia decimal-ni jakrachi batagi digit donga, iano ge·gittam donga. Dakemina iano batagi donga, ge·sa donga. Ia gimikara bata ong·aha, ge·bri donga. Decimal-ni jakrachi number ge·bri dongabako direct choose ka·ataibo. Da·ode 50029, iade ge·bonga donga. Decimal-ni jakrachini gimin iade ong·jawa. Iaba ge·gittamsan donga, iani gimin iaba ong·jawa. Ia ge·gnisan donga, decimal-ni jakrachi ong·jawa. Imen answer-de ia ong·gen. Ka·na nanggijaan answer-de nakatengahamo. Mo, nigimin idea gnang na·simang joton ka·bo ka·na gita competitive exam-rangode. Da·ode ia ge·gni number ia 3.009 into 78.1, iano decimal-ni jakrachi batagi number donga, ia ge·gittam donga, unigimin ia ge·sa donga, unigimin decimal-ni jakrachi ge·bri number donggipana answer ong·gen ine ma·sie gita man·aigen, ka·na skangan, unigimin answer-de ia ong·aigen, okay, hai. 235.0029. Ian answer ong·gen. Ka·e mesokatjanaha. Iako ka·angode an·ching iako man·aigen. Ia apsan number. Ia ge·gniko multiply ka·angode. Ka·gija an·ching answer-ko bikotna man·ani gimin ia answer-ko mesokatenga direct number B answer. Da·ode number 79-ko ka·angskana. Oh, bang·kuaengani. 79-ba bang·en altua. Da·ode 15.73 divide 10 to the power 4 equals badia ong·genna. Ia number-ko iachi divide ka·ode, badiako man·genna, iako man·gennama, iako man·gennama, iako man·gennama. Da·ode altuaigipa ma·siaigen, mathematics ma·sigiparangde, ia ong·jawa, ia ong·jawa, ia ong·jawa ine ia ong·gen ine ma·sisoaigen. Maike ong·genchim da·o ka·e mesokatna. Da·ode 15.73 divides, batachim, 10 to the power 4. Da·ode 15.73-ko 10 to the power 4-chi divide ka·ora badia number-ko man·genna, ino nibo. Da·ode nibo. 10 to the power 4 means de machim 10 into 10 into 10 into 10. Ikon 10 to the power 4 ine agana. 10 chang 10, 100, 10 chang 10, 100, 100 chang 100-de 10000 mo. 10000. Da·ode 15.73. Ia 15.73-ko matgana iko 10000. Chio 10000-chi suala ong·ode baita number-ko man·gena, badita number-ko man·gena. Da·ode ia 10, ia 10-na ong·ode 1 point ong·genchim. Indiba, maikana 100 ong·jokode 0 point i·baengenok. 0 point. Aro ge·sa 0 i·batapa ong·ode 0 i·baengenok. Aro ge·gipin 0 i·batapa ong·ode point ong·enok. Uni ja·manode 1573. Ia division rules-kode na·simba ma·sigen. Ia shortcut division tricks, rules-kode ma·sigen. Unigimin ia 0.01573. Ia answer ong·gen. Sorry, gusuenga. Maikechim anga changsa explain ka·taina. Mitamrang ma·sirikjaengna boroa. Divide ka·na skangan answer-ko ma·sigen. Na·song ia division rules-ko ma·sia ong·ode. Nibo. 15.73. Iako 10-chi divide ka·a ong·ode 1.573 ong·gen. Ia gisikrabo. Indiba 15.73-ko 100-chi divide ka·a ong·ode, maiken ide 0.1573 ong·genok. Apsan daken, ia 15.73-ko 1000, 0 rongsa on·dapatgrikangenga, ia 10, ia 100, 1000. Ia ong·ode 0 point. Ini ja·manode ge·sa 0 dongjapgen. 1573. Apsan daken 15.73-ko 0 on·dapatenga 1000, 10000 ino ong·agenok. Iko divide ka·a ong·ode begen 0.001573 ong·gen. Ia. Ia division tricks, division rules-ko ma·sina gita nanggen ne. Unigimin answer de ia 0.01753. Ia. Number B. Number 80. Minute 5 batangaha, iko number 80-koba ge·gipin video ka·sranama. Dakple easy ong·asa maths-rangde. Gimikan. What should be added to 3.189 to get 7? Ia 3.1789-na baitako chandapatang ong·ode 7-ko man·gena. Agania. Da·ode ia 7-oniko iko direct minus ka·ataibo, ino ia on·sogimin number-rangoniko man·aigenok. Ino ka·atrangan ong·genba, ma ge·gipin video ka·atna ong·genba. Ia 80-ko ge·gipin video ka·atna ne, ong·jaode nigiparang arapta ge·sa ge·sa ka·atgenchimode, nigiparangba interesting ong·a, ro·e ro·e ka·genchimode, mitamrangde mingsako name ma·sijaemina, aro ge·gipinkoba joljol nina nanga·ode, mikmakchipa gita daka nigimin. Ia number 80-kode ge·gipin video ka·atainaha.